אין א באנק אין רוסלאנד איז געווען א לאנגע line, א לאנגע line, און די line רירט זיך נישט, און דארטן שטייט א נערוועזער מענטש, ער רירט זיך נישט, נאכן שטיין א שעה צוויי אין דעם line, נעמט ער זיך מקלל זיין אזוי אויפן רוסישן שפראך, פוטין, פוטין! אין אנדערע ווערטער, אלץ איז פוטין שולדיג, אלעס איז פוטין שולדיג, פרעגט ער וואס איז פוטין, איך ווייס נישט, איך גיי אים יעצט פטר'ן, איך גיי אים יעצט פטר'ן. איך זאג דיר איך לויף יעצט אריבער, דער פוטין גייט אראפ פון בענקל יעצט, און ער גייט ארויס, ער גייט ארויס פון באנק, פינף מינוט שפעטער איז ער שוין דא צוריק, פרעגט אים וואס איז געשען, זאגט ער ניין די line דארטן איז אסאך לענגער, זאגט ער יא. פיין איז דער אייבערשטער העלפן טאקע אז די אלע תפילות וואס אידן האבן מתפלל געווען אין די טעג, אידן האבן זיך אויסגעבעטן ביי רב שייע ביי ר' משה אזעלכע הייליגע זאכן, וויפיל חסד גייט פאר אין דעם טאג אין אמעריקע, וויפיל אידן צאלן אויס grocery bills פאר אנדערע, אונז האבן נישט קיין אהנונג וואס גייט דא פאר, אוי אוי אוי, מי כעמך ישראל, מי כעמך ישראל, אידן זענען זיס, אידן זענען לעכטיג, אידן העלפן זיך איין דעם אנדערן, אוודאי און אוודאי ברענגט מען אראפ אזעלכע ישועות אין אזא טאג, כ'האב געטראכט צו זאגן הן קל כביר לא ימאס תפילת רבים, ווי איז דען דא א טאג וואס דער רבים נעמט זיך אזוי צאם ווי ווי אין דעם טאג, הן קל כביר לא ימאס תפילת רבים, אלע תפילות וואס מ'איז מתפלל ביי רבים, וואס שטייט וואס רבים, רב שייע בן רב משה, אין דעם טאג איז הן קל כביר לא ימאס תפילות, די אלע תפילות וואס אידן האבן מתפלל געווען, וועט מען זיכער פועל'ן אלעס גוטס. איין הייליג ווארט וואס מ'זאגט נאך פון הייליגן ריזשינער, און רבותי דאס איז דאך אזא מין חיזוק, אזא מין חיזוק, קדושים תהיו זאגט דער ריזשינער, יכול כמוני, בניחותא האט ער געזאגט, יכול א מענטש קען אנקומען כמוני אפילו צו אזא קדושה ווי כביכול דעם אייבערשטן, ווי אזוי? תלמוד לומר, לערן דיך אויס צו זאגן כי קדוש אני, אז איך בין הייליג. תלמוד לומר, לערן דיך אויס צו זאגן, תלמוד, לערן דיך אויס, לומר, צו זאגן כי קדוש אני, איך בין הייליג. אז דו וועסט זיך דרייען מיט הרגשה א גאנצע צייט איך בין הייליג, איך בין הייליג, איך בין א קדוש, איך בין א קדוש, וועסטו אנקומען צו הויכע מדריגות אין קדושה, רבותי, די ווארט איז א יסוד, איינע פון די עיקר ארבעט וואס די יצר הרע טוט מיט א מענטש, ער קלאפט אים אראפ, ער זעצט אים אראפ, איך, וואס האב איך מיט קדושה, איך האב עפעס מיט קדושה? מען הייבט נאר אן רעדן די ווארט קדושה, מען זאגט נאר די ווארט קדוש, קדושה, גלייך ווערט מען רויט, אוי קדושה, קדושה, וואס האב איך מיט קדושה, גלייך זעט מען זיך ווי מען איז אין א שאול תחתית, הער אויף מיט דעם, כי קדוש אני, איך בין הייליג, איך בין הייליג. יא, איך בין אדורכגעפאלן, איך ווייס, כי קדוש אני, ביסט נאך אלץ הייליג, ביסט הייליג, ביסט א הייליגע איד וואס קען אדורכפאלן, יא, יא, ביסט א אידיש קינד, ביסט א עכטע איד, ביסט הייליג, ביסט א קדוש, דו באלאנגסט נישט צום יצר הרע, וויפיל דו האסט אים שוין געפאלגט באלאנגסטו נישט צו אים, ער own ט דיך נישט, יא, ער האט נישט קיין בעלות אויף דיר, קען זיין האסט אים צוגעהערט אסאך מאל, אבער ביסט בעצם א קדוש, תלמוד לומר כי קדוש אני, לערן דיך אויס צו זאגן איך בין הייליג. מען זאל דארף וויסן, די יצר הרע קומט נישט צו א מענטש און דורכפאלן. ס'הייבט זיך אן מיט א הקדמה. ס'הייסט אזוי, יא, וויאזוי ארבעט די יצר הרע? די יצר הרע קומט צו א מענטש מיט א געוויסע נסיון. דער מענטש קען דאך נישט גלייך אריינפאלן, ס'דארף אנקומען א הכנה פון אזא מרה שחורה. איך בין דאך סיי ווי אין דער ערד, איך בין דאך אין דער ערד, איך קען נישט מיין מצב, פלאקערן גייט מען דאך שוין סיי ווי סיי, יא אזוי גייט עס, דאס איז, דארטן כאפט די יצר הרע דעם מענטש, ווען דער מענטש גייט צו חז ל, איך בין א קדוש, אוודאי בין איך א קדוש, אוודאי בין איך א קדוש, יא אבער נעכטן נישט, איך ווייס, יעצט יא, יא ווער רעדט וועגן נעכטן, ווער רעדט וועגן נעכטן, די יצר הרע איז דאך נישט געקומען נעכטן, ער קומט יעצט, יא, יעצט בין איך א קדוש, כי קדוש אני, איך בין הייליג, א מענטש לערנט זיך אויס צו זאגן כי קדוש אני, ס'איז נישט קיין עניוות, ס'איז נישט קיין עניוות צו זאגן י ב ב, ניין דאס איז מרה שחורה, כ'קען זאגן איך אלס בחור האב איך אמאל גערעדט מיט איינער פון מיינע משפיעים, און איך האב מיך געגעבן אזא רעד ארויס א ווארט, האב איך אים געגעבן א זאג, אפשר האב איך עס אמאל דערמאנט ביי א שיעור, קען זיין, כ'האב געזאגט אז ער האט אנגעהויבן רעדן צו מיר וועגן וועגן קדושה וועגן זאכן, זאג איך נע וואס האב איך מיט די גאנצע מעשה, דו ווייסט ווי גרויס די אייבערשטער איז, ער דארף מיך האבן. זאגט ער מיר, אה, בקיצור דו ווארפסט ארויס דעם אייבערשטן פון דיר. זאג איך, ניין איך ווארף נישט ארויס, איך פשוט זאג איך בין נישט ראוי פאר דעם. זאגט ער, איך האב נישט געזאגט ווארפט ארויס, ווארפסט ארויף. האסט געהערט וואס איך האב געזאגט? דו ווארפסט ארויף דעם אייבערשטן. איך האב געזאגט, וואס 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 מיינט וואס מיינט דער משפיע צו זאגן? איך וועל דיר מסביר זיין, איך וועל דיר מסביר זיין, קוק, געב א משל, יא, געב א משל, ס'איז דא אסאך מאל מאכט זיך אין א מוסד, יא, מאכט זיך אין א מוסד, וואס די מנהל פון די מוסד ווערט נעבעך עלטער, ער ווערט עלטער און עלטער און עלטער און עלטער, ער איז שוין, ער איז שוין קיין עין הרע צוויי דריי און ניינציג יאר אלט, און ס'פארט שוין נישט גוט, נו, ער ווייסט נישט פונקטליך וואס טוט זיך, so וואס טוט מען, ווען וועלט איז וועלט כאפט מען אים אן, מען ווארפט אים ארויס, גיי טו אזא זאך. קומט קומט אריין די יונגערע staff, די יונגערע צוות קומט אריין, מ'איז מסביר אז ס'פאסט שוין נישט לפי כבודו אז די מנהל זאל נאך זיין פארנומען מיט זיכע קליינע שטותים דא, מ'דארף אים יעצט מאכן נשיא הישיבה, יא מ'דארף אים מאכן נישט סתם נשיא, נשיא הנשיאים פון די ישיבה, און ס'פאסט שוין נישט לפי כבודו בכלל ער זאל זיין אריינגעמישט דא אין די ישיבה מיט די קלייניקייטן, בקיצור. אין אנדערע ווערטער, מען ווארפט אים ארויס פון די מוסד נאר נישט דורך די טיר, מען ווארפט אים ארויס דורך די skylight, יא, מען עפנט אויף, מען עפנט אויף א פענסטער אויבן, שטופט אים ארויס אזוי, האסט אים אויך ארויסגעווארפן, נאר ס'דא א, ס'דא א מציאות נישט איך ווארף אים ארויס, איך ווארף אים ארויף, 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 מאך אים הויעך דארטן, זיידי דו זיי דארטן אויבן, ביי די דינער השנתי העסטו קומען געבן דיין דברי ברכה, העסטו איינשלאפן דערמיט און דאס איז עס, ס'איז basically, ס'איז די זעלבע זאך, האסט אים ארויסגעווארפן, נאר ארויסגעווארפן בדרך כבוד. האט מיך יענער מסביר געווען אזוי, בעצם ווען דו טוסט יעצט אזוי, דו ווארפסט ארויס דעם אייבערשטן פון זיך, נאר דו ווארפסט ארויס דרך כבוד. אנשטאט זאגן, נא, וואס האב איך מיטן אייבערשטן, זאגסטו, אה, וואס האב איך מיטן אייבערשטן, אה, דאס הייסט ארויסגעווארפן. נישט קיין עניוות, דאס איז א וועג פון פון זיך אפשאקלען. חס ושלום, א איד זאגט כי קדוש אני, קדוש אני, יכול כמוני, א איד קען אנקומען צו די העכסטע מדריגות אין קדושה אבער אויף איין תנאי, תלמוד לומר כי קדוש אני, לערן דיך אויס צו זאגן איך בין קדוש, רבותי ס'איז אזוי וויכטיג, זיך אויפהערן קלאפן, זיך אויפהערן שמייסן, ס'דרייט זיך אזא מין דיכאון, אזא מין ירידה אין די מוחות פון בחורים, די מוחות פון יונגעלייט, אה יע יע, הער אויף מיט די אה דע שמע כי קדוש אני, איך בין א הייליג אינגערמאן, איך בין א הייליגער מיט דעם וואס איך בין דורכגעפאלן, איך בין א הייליג אינגערמאן, איך בין א הייליגער בחור, איך בין קדוש און איך גיי פרובירן נאך און מ'גייט גיין ווייטער, מ'גייט נישט נתפעל ווערן, מ'גייט נישט נתפעל ווערן, אזוי גייט א איד נאך און נאך און פלוצלינג טרעפט ער זיך אויף אזעלכע הויכע מדריגות און קדושות, מ'קען זיך אפילו נישט פארשטעלן. אוי ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט.